Tóile zuta yó findí, toi eçe buút táke zutar mazé. Toi uzu banaibar cómot mazé zuta hín kúliyóre théng dúi fela foribó né de? Toi náki zuta hín nokúliyóre zutar uottú átor mazé faní bárai musá gorí felailé íba uzu sóiyi óibo né de náki sóiyi noóibo? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، جميع معزز ممبران وسامعين كرام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggúa báiye cúndor cúndor sual loi házir óiye, jazahullahu khairan. Añár báiyor sualor kúlasa óilde, báire nelar mazé moza findíyore, buút findíyore nela za. Abe ehón ham hozor mazé yó óitoba báire dure nela foredde óile yó mozar uottú buút finda za, e buútor uore mosá goille, e mosá loiyóre, e uzu loiyóre nomás ki fora zaibó náki nozaibó? Aññí añár muhtarom sailor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, e buút ziín asé, buút íinor uore mosá gora, ar ér uore, ér bútore ar ziín niki moza findón de asé, moza iín zodi uzu gorí baade, one fakir obostár mazé, uzur hálotor mazé findón de zodi ódde óile, yar fore zaiyóre onottú abar zodi uzu báinge de óile, tóile moza ziín asé iín ó fak, ar buút ziín findón iín ó zodi fak ódde óile, tóile ettót onor buút iínor uore mosá goró ódde óile, e mosá íba loiyóre one mukim zodi ó, musáfir zodi no ódde óile, tóile ek din ek rait foijjonto mosá gorón nani iínor uore jaiz asé. Tóile dóribo de honnántu, ziyántu niki uzu báingi, moza iín fakir hálotor mazé findí baade, buút iín fakir hálotor mazé findí baade, ziyántu loti niki uzu báingi, e yíantu loti one abar iínor uore, iín zodi fak ódde óile, moza yó fak, onor buút ó fak. Eén zodi ódde óile, e buút iínor uore one mosá goríyore nomás foronor mazé onolla ocubida no óibo. Kintu e buút ziín niki asé, iín ó, ar onor ziín niki éçe nise, onor ziín moza asé, moza iín ó sulgirar uore foijjonto aiccé de eén ówa foribó, fakir obostár mazé one iín findíla de eén ówa foribó. Tóile onottú ziyántu niki uzu báingi, e uzu báingi de fakir hálotor mazé findí baade, e yíantu loti mosár muddotoré dóribo. Zodi mukim ódde óile, one zodi musáfir no ódde óile, ek din ek rait foijjonto iínor uore mosá goríyore nomás fori faribán. Ar zodi osé musáfir zodi ódde óile, tóile ettór mazé 3 din 3 rait foijjonto iínor uore mosá goríyore nomás fori faribán. Kintu hotá óilde ki, onottú iín fakir hálotor mazé findón de eén ówa foribó. Ar e buút iín ó fak asé de eén ówa foribó. Tóile ar e buút iíne onor sulgirar uore foijjonto gúri loiyé de endilla ówa foribó. Tóile mot hotá, onottú iín fakir hálotor mazé, uzur obostár mazé findíla de eén ówa foribó. Ar iín fak asé de eén ówa foribó. Ar one ze thaimor mazé niki iínor uore abar mosá gorór, uzu báñgi baade, e buút ziín niki asé iín nafak no de eén ówa foribó. Tóile eén zodi ódde óile, tóile ettór mazé one onor biza hátoré, e oñlor ziín niki endilla ki tin oñl foijjonto asé, buijjó oñl edde kinnol baade, e tin oñl loiyóre one théngor ziín niki oñl asé iín, iínor untú onor uor mikká goríyore, one biza goríyore, biza áte, engori fusí zodi endilla loón de óile, tóile ettór mazé onor zeggúa niki mosá gora asé, mosá gora yóggua loiyóre, onor giya gora zibá niki asé, mosá gora zibá niki asé, íba sóiyi ói zaiboi. Tóile ettór mazé onolla bóli ar honó ocubida óito no. Kintu hotá mone raká foribó de, onottú e ziín niki buút asé, ziín niki ér bútore moza findón de asé, iín uzur hálotor mazé findíla de eén ówa foribó. Ar hás gorí buút ziín niki asé, iín nafak no de eén ówa foribó. Tóile ose zodi nafak óiye dé óile, otóba e buth iínoré one fakir hálotor mazé ílla no findón de, moza iínoré fakir hálotor mazé no findón de, zodi ódde óile, tóile ettór mazé onor mosá íba sóiyi no óibo. Tóile oddúr loiyóre añár sailor sualor juab wazeh buli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Uggwá din zumá buli, zumá fore, zumá buli zehón hútba nai buli hoi, illa fotót mari, illa gudam mari, illa kada son diyena mani, son diyena hútba forai, hútba forot dóite gile ki hútba óibo ki no óibo? بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián tuáñr uggwá aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar khulasa óiye de, ehón rastaghára, marketot, honó zagar mazé cúkkurbar din juma óile maik loiyóre hútba de. Yián mosjid sára, jame mosjid sára, ziyáñtiyot hútba don, juma foron, yián sóiyi óibo né ze? Añí onorár muúntun añár báiyor sualor juab loi házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab, e masala yiánor mazé awalan jumhur ulama, jumhur ulamar nazdik, yani Imam Shafi'i, Imam Ahmad, Imam Malik, tinna imamor nazdik hámaha juma mosjid ón zorurot no, juma foribálla buliyóre. Hámaha mosjid ón honó zorurot no. Yani honó hájator benar uore mosjidor mazé zodi manúic thet ói giyé goi, bír ói giyé goi, no añçer. Toi e fara yiánor mazé manúic beci, toi mosjidor mazé no añçer de ítara, no añçer de manúic úne ar honó zagar mazé zaiyóre, yani ítara abbar rastat ók, ze honó zagat ók, ya en ekkán gór hóuc dóro, ya to estor mustauda, eçe one hútba diyóre onora juma eçe fori faribo, honó osubida nai. Kéyal goijjó né, hámaha juma mosjid ón, hámaha mosjid ón corot no. Ziyót juma fori fariba, kintu albatta ulama ólor mabainor mazé ekkán masalar mazé ikhtilaf, yani juma sóiyi óibolla buliyóre hodún adad táa foribo, hodún manúic táa foribo, bas ke hóde 40 zon, bas ke hóde tin zon óile ói zaibo goi. E yiánor mazé aiyóre ekkán gorí ikhtilaf, o amma hámaha mosjid ówa foribo, yián honó corot no, juma sóiyi óibolla buliyóre. Kéyal goijjó né ze? Te etolla buliyóre zodi honó hájot saiyó yián, yián gom gorí kéyal gora foribo. Honó uzor, kiyólla ekkán kaida asé de ki fukaha keram ókkolor mabainor mazé, الضرورة تبيح المحظورات. Honó imame zodi hámaha mosjid ówa foribo, jame mosjid ówa foribo, en zodi hoiyé de óileyo, íbar nozdik udda uzoror sobabe, honó uzore, honó hájotor benar uore, íba mosjidor baár kúli zaiyóre, zodi íba juma foijjé de óile, rastat, honó estorot, honó zagat, yián ki ói zaibo goi, juma sóiyi ói zaibo goi, kiyólla, eçe uzor faa giyé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde ki, رفع عن أمتي الخطأ والنسيان. Udiya yó asé, وضع عن أمتي الخطأ والنسيان. To hádis córif mazé endilla asé, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. Honó uzor, honó sobabe, endilla zodi nizor asól ebadotor ziyán asól asé, yián mote zodi honikka gorí no fare de óile, uzoror sobabe, íba mazur hísabe dóra za. Íba yó mosjidor mazé manúic no añçer. Íba ítara de asé, rastar mazé honó ekkán wajá aiyé, ítara yó mazé, 20-50 zon, aijjom de asé, manúic ókkol yó mili, ekzone hútba foille, yó mazé juma adai ói zaibo goi. Sehhate jumalla buli sóiyi ói zaibo goi. Zendilla kiyam ziyán asé nomazor mazé, kiyam yián rukun. Tíyaiyóre nomaz foron. Uggwá manúic tíyaiyóre nomaz fori no farer. Íte kursir uore nomaz foredde né, kursir mazé boi boi nomaz foredde. Yó mazurolla buli ar yián ejazot no né. Ebbe rukun ar nomaz olla buli rukun ekkán ciz. Íte zettiyan yiánor mazé mojbur ói giyé goi, íte hoóde kursir mazé boiyóre fori faredde ya. Íballa ejazot, íballa jaiz. Yá endilla. Ze honikkiye mosjidor mazé nomaz fora foribo, en hoile hono imam óle, Kintu zodi uzor fa giyé de óile, íbaye ziyán mazé safar, mane foribar suzuk subida óiye, ziyót foribálla, yían mazé íbaye juma foille, yían mazé hono haraj nai. Wade mashayikh. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wade. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.